хилла шайн керста нахана тӀе ял тухуш хилла. Иштта дуй иза? Иштта дуй и бусулба нах, дац валлахӀи. Цаьрца бу олуш хилла. Ийман дилла тхуна дайта ду шуна. Дика хир волу паччахь ву шуна. Нах къехир бац шуна. Цу заманашкахь и бусулба дин даржочу хенахь аша ца эшна цаьрга? Аса керстанийн хир болу паччахьаш дукха царна ял тухий, цаьргара и ясакъ схьайоккхуш, ша шарахь хьегна долу къа, шена вуззал байчу ца дуьтуш, шен мел хьегна долу къа паччахьаш схьадоккхуш ма хилла цаьргара. Ткъа бусулбачу наха царна тоьхна йолу ял, кӀеззиг хӀума хилла. КӀеззиг хӀума хилла цаьргара схьаоьцуш. Амма ял схьаэцна Ӏаддуьтуш хилла уьш бусулба нах, ца хилла оха лардеш ду шуна. Шу пачхьалкхана тӀе кхин цхьа а къамело туьйтур дац, олий дан, и керста нахана хаза, шайн герзаш санна бусулба нах дӀа а хӀуьттий, оха шу лардеш ду шу керстанаш, шу жуьгтий, тхуна тӀехьа дӀахӀитта, шуна тӀе кхин цхьа а латарна ца кхоьру, шайн даьхнех пайда эца, тхуна ял схьаелчахьана оха лардеш ду шу бохуш церан дозанаш бусулба нах лардан хӀуьттуш хилла керстанаш. ТӀаккха хуьлу иза царна боцу ницкъ беш ца хуьлу. Царна пайда беш. И Делан дин дӀакхачош, и даӀват дӀадаржош, и даржадарехь и лардеш. Цара хӀун олуш хилла? Оцу шайн говраш тӀехь шайн эскарца уьш дӀакхаьчча хенахь, цхьана асхьабо оцу Атлантический океан йисте ша дӀакхаьчча, хьекхна болу мохь хезий шуна? Вот Атлантический океан йисте шен гор дӀахӀоттийча, цул дехьа кхин латтанаш дуй, нахана девзина а доцуш, Америка схьаеллаза хан ю-кх вайн ма хаьа. Цу йисте шен говр дӀа а хӀоттийна, оцу говрийн когаш чу бохчу тӀе дӀа а хӀоьттина нуьйра тӀехь, оцу асхьабо хьекхна болу мохь хезий шуна, лераме бусулба нах? Я АллахӀ! ХӀокху гӀурташ дехьа кхоьллина латтанаш далахь, хӀокху шен говран бергашца хьашлуш ву ша и, хӀара Къуръан царна дӀакхаччалц. ХӀара Къуръан царна дӀакхачадаллалц, царна хӀоранна хьан бакъо дӀайийццалц, шаьш лелош долу боьхаллех уьш хьа а баьхна, цӀена хир долу ирсе царна дахар дӀадаллалц, ша сацур ма вац, я АллахӀ, хӀара шен говрах латта хьоьжучу. Ша гӀур ву хӀокху гӀуртал дехьа, Ӏаш хьан къаьмнаш далахь бохуш. Заман и даӀват даржадар бахьана долуш оцу иман, ислам хазаллийна. Шаьш хьабаьккхина болу мохк, шаьш хьабаьккхина, шаьш цига эскар чекхдолучу хенахь тарих чу хьовсуш ю шайн бусулба нах. Андалуси олуш йолу пачхьалкх цара кхоллучу хенахь, тахана йолуш йолу Испани, Португали, цигахь йолуш йолу Франци лаьттанаш юккъе. Бусулба нехан эскарш дӀадоьлхучу хенахь шайн гӀаланаш чохь керста нах, раьӀбовлий зударш, шайн дегӀан меженаш, шайн догӀмаш хьаоьхуш, царна хӀора дуьне хьалха охьатаьӀна болу кегий нах шайга хьовсийта гӀерташ, уьш мелла а шайн фитан дан тӀеберзо шайга хьовсийта, шаьш шайна дӀабахийта, шаьш хазбала гӀерташ кечбелла зударий дӀахӀиттичи, шай-шай оцу гӀотташ тӀехьа ара а бевлла балконаш тӀе зударий дӀахӀиттичи, бусулба нах цига чекхболчу хенахь эзарнашкахь шаьш чекхбевлчи, оцу юкъахь цхьана кӀантана бусулба стагана цхьаьнниг цхьа зуда гина ца хилча. Эзарнашкахь дӀабаханчу. Цара ца лестина шуна цара куьйгаш. Цара ца баьхна шуна оха даьккхи хӀара толам. Церан хилла таваккул Далла тӀе боху. И даӀват дӀакхачадар церан нийсо, церан бакъо хиъча, цара тур хьокхуш цул дукхах йолу пачхьалкхаш. Аманна биллахӀ, боху, АллахӀ ийман дилли бохуш, тӀе ма бирзина. Ислам дино тур хьоькхуш ма дац. Ислам дино цӀий Ӏенош ма дац. Ислам дин нах заьӀап беш ма дац. Керста нах ма дов дара, цара куьйгаш доху бах цара. Бусулбачу наха хьарам хӀума дича АллахӀ хьел куьг даккхар ю. Зина деш виъ теш веш тӀулгаш тоьхна вер ду. Зуламан ахь стаг виччира оьцуш ю, ислам дин нийса дац бах цара. Куьг даккхарехь нах чолакх лууш ву АллахӀ. Амма хӀокхара хӀун до керста наха? Хууш ца хууш, тӀе тоьттуш ца тоьттуш, кхел еш нах чу бухкий, масийтта шарахь боьхучу нахана юкъахь иза ша волу стаг а вой, араваьлча оцу нахана пайде ца хилла хьахо, оцу стага дахар дохош, и волчула и куьг дӀадаьккхичи, вайн ма хаара, и куьг дӀадаьккхича гучахь адам кхерало, йоккхачу шахьарахь и куьг даьккхича аьлла хезаш йолчу меттехь, хӀуманчуьра цхьана дийнахь дӀадолуш ву. Цхьана дийнахь. Я дукха чу боьхкичи, чу бохкарам соцуш ма дац. ХӀумаш лачкъар сарций вай? Хьалаьцна чу ма вуллу Ӏедало хӀума лачкъаш, хьарам ма ду, ахь дӀа а дуьйцу. Амма совцур бац. Ахь мел дукха хенаш тоьхчи чу боьхкичи. Амма Делан кхелал нийса кхел хьайийра цхьа а вац. Лераме бусулба нах. Вай дуьйцуш дара оцу МуӀтасим хьал. Нах ца луш оцу тӀехь дерзо хьовсур ду вай. ЙоӀ ядер хьокъехь, цо деш долу къа зулам цунна хаахьара, валлахӀи, цо лелор ма дацара иза. Шен дӀакхаьччул тӀаьхьа лераме бусулба нах тохко валий, тоба дай тӀеверза хьайна. ТӀе ца верзахь, АллахӀ Дала аьлла хьуна: «ومكروا ومكر الله». Цара мекарло йира, ша йира ю царна мекарло. Лераме бусулба нах, оцу Византи олуш даккхий ласташ карахь долчу пачхьалкхехь, ийман диллина Дела цхьаъ веш волу бусулба цхьа йиша, миска йолуш керста нахана юккъехь ша цхьаъ бан йоцуш Ӏачу хенахь, къовлел ма езара, дӀакъовлина юкъа цхьайолуш паччахь бӀаьрг кхеттера цунах. Оцу къизачу паччахьо цуьнга хьаьжна элира: «ЙоӀ мила ву?» Цара элира: «Иштта Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан динехь зуда ю». Хазаллехь хаза йолуш дӀакъовлаелла хилча, вай ма-аллара, хӀурда чохь ерг мехала хуьлу, оцу кепара дӀакъовлаелла хилча, асар чӀогӀа хилира цуьнан шен дийнахь буьйсанна. И атта ойла йолу зударий шена хьалха хьийзаш волу, царах кхачам болуш волу, Ӏаш волу, делахь дӀакъовлаелларг, цуьнан шовкъ алсам ма яьлла цуьнан, шен боьха хир долу дог керстаналла, динца хьагӀ долу, иза сов ма даьлла цо и хьалаьцна нуьцкъала болу дӀайигира. Тахана дӀакхоьхьуш берш санна. Тахана и дош болчу хьолехь, тахана со Ӏаччахь ойла йо ас цара муха ядийра те? Тахана бал вайчара машен чу етташ ерг санна, текха еш йигира цара иза. Текха еш цо мохь хьоькхуш хилла, хӀара, хӀара цхьабосс бу-кх цига. Ша дӀаюьгучу хенахь тахана хьоькхучара санна цо мохь хьаькхира, цо элира: «Ва ислама, ва МуӀтасима! Ва хӀай шен ислам дин бусулба нах, ва МуӀтасим бусулба паччахь!» Мохь хьаькхира зудчо. И зуда дӀайигира цара. Нуьцкъала паччахьо дӀайигийтира, паччахьан ницкъ вайн ма хаьара, чӀогӀа ма бу цуьнан, жӀаьлеш чехка ду цара, катуьйра цуьнан. Цара и дӀаюьгуш хьаькхна болу мохь цигахь цунна тӀехӀотта бусулба нах бацара, цигахь къепилша, шайн баккхалш бусулбачу нехан мехкан йохкуш богӀуш болу йохк-эцар лелош болу хьоладайша, цигахь хьа а баьхкина, цара дийцира цигахь цо Ӏаш долчу махкахь-м, шайн паччахьан инкарло йолчара хьадийцира шаьш кхаьчча бусулбачу нехан базарахь: «Ва ислама, ва МуӀтасима!» бохуш, ислам дине кхойкхуш, и цхьа бусулба йоӀ дӀаюьгуш гинера шена шайн махкахь. Цу меттехь бусулбачу нехан массеран дегнаш доьхнера. Цхьаъ шиъ вац шуна. Эзарнаш, эзарнаш, эзарнаш бусулба нах, мел йоккха пачхьалкх ю иза. Тахана хьаьдда тахана циге тера пачхьалкх дазо чулоцучохь цхьа кӀеззиг вай меттиг хьалаца лаьа суна. Ӏумар-Хаттаб дийнахь волуш вай Ӏаш долчу мехкан асхьабаш кхаьчна бусулба дин хьакхаьчна шуна. Цхьаболчу наха вай ислам дин тӀе а эцна, ши-кхо бӀе шо бай дац бохуш Ӏаччахьа, вай Ӏаш долчу мехкашкахь ислам дин долу дукха заманаш ю шуна, лераме бусулба нах. Тахана Ӏарбоша шаьш яздина долу зенашкахь вай дехаш долу хӀара латтанаш, Бахьрул-Ӏулум, Ӏилман хӀорд бохуш, оцу элчан асхьабашна юккъахь вай дехаш болу латта тӀе кегий нах хилла хаьа шуна. Уьш ша бу шуна царна юккъахь. Хила тарло-кх уьш вай хьалхалера дайша. Аллаху аӀлам. Делахь ас бусулбачу нахана юккъахь, яра кегар доза делира, церан дегнаш доьхнера, бусулба йоӀ цхьаъ дӀайигина аьлла, тахана бусулба йоӀарийн буьйцучохь дац, бусулба къаьмнаш долуш ду. Оцу бусулбачу наха шега аз хьакхаьчча-кхаьчча дӀахьочу ша-ша бай воьдуш вац моьттуш. Оцу МуӀтасим гӀалин чу дӀакхечира и аз, цара элира, шен Ӏарш тӀехь вахийна бусулбачу нехан белхашкахь бахьа тӀе цунна кегош, церан гӀуллакхаш кегош Ӏаш волу паччахьна тӀе кхечира и хабар, цара элира: «Я МуӀтасим, вайн хилларг хаьа». Чу баьхкинчу нехан яххьашка хьаьжча МуӀтасим паччахь, хьан гуш болчу нехан яххьашка йоьхна гича цо кхеравелира, цо элира: «ХӀун ду вайна хилларг?» Чоьхьа бевллачара бохура: «Инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун». Элчан суннат ду и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо хоьлча хӀоьттича, хьайга цхьа бала кхаьчча ахь ала дезаш, суннат ду иза. Цара элира: «Инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун». Цунна хиира цаьрга кхаьчнарг боккха бала буй, цо хаьттира: «Мичахь эшийна вай бусулба нехан эскар, ца эшна?» Бусулба нехан эскар эшарал доккха хӀун ду шуна даьхкинарш, аьлла, МуӀтасим паччахьо, кхин доккханиг дайна вайн ца элира цара. Ла илаха иллаллах бохуш йолу бусулба йоӀ, Византи волчу йоккхачу пачхьалкхан паччахьо. Нуьцкъала дӀайигина боху, я МуӀтасим. Хьоьга хатта а хаьттина, дагадовла даьхкина тхо. Тхо детта са дац цунна, я МуӀтасим. ХӀун де боху? Хьан де тхоьга омра, я МуӀтасим? Вайний оцу Византи юкъахь лаьтташ долу лаьмнаш шардан ойла ю шайн. Меттахь оцу бусулбачу нехан ойлане хьовса шайн. Муьлххачу адамо херцор ду лаьмнаш, Делахь церан чӀагӀалла ийман ду иза. Оцу меттехь, и хӀума царна юкъе хьалдоьжначу хенахь, МуӀтасим шен гӀанта тӀера охьа а воьссина, лаьтта охьа а хиъна вилхира иза. Цо элира: «Валлахи, валлахи, сумма валлахи, ша Делах дуй бу ша. ХӀокху дуьненна тӀехь бусулба йоӀах куьг Ӏатта ваьхьаш, цуьнан сий тӀе кхочуш стаг ву аьлла, оцун хьукмангахь ойла а ца йинера ша цкъа. Хир ду аьлла дага а ца деанера, хӀун ду вайн хилла? Аша ма дуьйцу дан дора-м доккха. Хьавал веши кехат яздеш ву, дӀаязде цуьнга сихонца кехат». Ма хаьара вай жоьжаш йолчу тарих, истори юкъахь вайн гина. Паччахьаш паччахье кехат дохьуьйтучу хенахь паччахьо вовшийн паччахь хастош. Иштта хьенех-минех хилла йолу дикачу ден тӀаьхьенах вара хьо. Иштта хилла болчу дайн тӀаьхьенах нана яра хьан. Иштта сийлахь вара хьо. Стигалахь хьо хьакхетта дуьнен чохь хьан вийцар. Стигалахь хьакхетта бутт санна сийла бар кхидолу седарчашна юкъахь. Оццул сийлахь паччахь ву хьо бохуш хестош вовшийн хилла, амма МуӀтасима цу дуьненан паччахье, Византин паччахье кехат дахьийтира. ДӀаязде, элира цо шен кехат яздечуьнга. Хьакха юуш йолу боьха хӀума. Хьай, хьайн дай багара бича, хьайн дай муьлш бу ца хуу, шайн наной мича лела ца хуу боьха. Шу дагардан тайпа дац. Шена хезна хьадохьуш долчу аьзнашца тешалла долуш, ла илаха иллаллах олуш волу бусулба йоӀ ницкъ беш аша дӀайигна аьлла, аша шайн шогка тоьхна жӀаьлика. ХӀара кехат хьайга дӀадаийтинчул тӀаьхьа кехат дӀа а деши, хьайн уггар сиха тарлучу барамехь шаьш дехаш йолчу махка и йоӀ хьакхачае, сихонца ахь хьа ца кхачалахь, шечул чӀогӀа чохь са доцуш кӀентий сецалуш вац ша. ХӀара кехат хьайга дӀадаийтина мухӀар дохийначул тӀаьхьа, сихонца и кехатал хьалха и йоӀ хьакхачае езаш ю хьуна шен махка. И махка сихонца виъ теш хӀоттийна, ахь къинтӀера яьккхина и шен махка ца ягӀахь. Ахь цунна бина болуш болу ницкъ кхоччуш, цунна бекхам бина дешеш дина. Кхоччуш и къинтӀера яьккхина шен махка хьа ца кхачалахь. Валлахи, биллахи, таллахи, ша Делах пуза-цӀарца дуй бу хьуна. Ша дӀавогӀур ма ву шен эскаршна хьан махка. Ша хьалхаваьлла а волуш, тӀаьхьа хӀоьттина волуш, хьалхаваьлла а волуш, ша дӀавогӀур ву хьан мехкаш. Валлахи, шен юьхьиг, шен говрабергаш хьан латта тӀе дӀакхаьччу хенахь, шен эскар тӀаьхье шен махкахь хадалла хир ма. Оцу кепара доккха эскар ду шен вовшахкхетта. Шаьш догӀур ма ду шу махка. Шен эскар юккъахь хӀора волуш волу къонах хьан эскархошна ваха луучул валар дезаш берш балор бу шу. Шуна даха луучул вала лууш болу нах балор бу шу. Кехат шега хьакхаьчча, мухӀар кагдинчу хенахь вегош вара и Византи боьха паччахь, дуьне шен ду, шен луъург деш ву ша бохуш волу паччахь, цуьнан куьг деге, и вилхира, цо къинтӀера яьккхира и йоӀ, виъ теш кхачам бацара, 40 стаг дӀа а хӀоттий, гор веш вара къинтӀера яьлча. Деши делира цо, дети делира цо, зовхарш делира цо, йоӀ ша реза ю аьлча сайцара цо, ша ахь аларна хьоьга оцу МуӀтасиме хьо реза йолуш. Хьо реза хьан ала хьан, ша долахь волу паччахьо ян хуур дара ша. Оцу кепара реза йина бусулба йоӀ, бусулбачу нехан махка хьакхачийнера. И дара шуна, ай лераме бусулба йоӀ, ай бусулба нах, бусулба цхьана йоӀ и дара шуна ас нах латийна. Тахана аша ца лардо, вай ежрий, сий. Шу ца хӀуьтту, ай лераме кегий нах, вай бусулба йижарий сий лардар тӀе. Аша мешан тӀера лоьцуш, пекхар деш нехан сий дойтуш. Хьан дас шен тӀаьхье хиларне ца а туьйсуш кхиийна йолу йоӀ аша ядайо. Аша леладо зуламаш нахана юккъахь Дела бекхам бийр боцуш волуш санна. Аша Ӏад дуьту шайн Далла вархӀаз стигал тӀера шайга кхайкхар. Шу ду шайн лаьттанаш тӀехь деш зулам, аша деш долу зуламца ша шу дӀалелахь. Аша деш долу зуламан ша бекхам беш шу дӀалоьцуш далахьара, оцу лаьтта тӀехь чуьрк бист кхаччалц дийр хӀума юьсур яцара ша, делахь ша собаре ву шуна. إن الله يمهل ولا يهمل. Далла хан елла шуна, вицвелла Ӏаш вац шуна. Шайн куьг шаьш нахана тӀе кховдадале дагаваийталаш шайн АллахӀ Дела. Нехан зударш, йижарш шаьш зулам дале дагаяийталаш шайн йижарий, наной. АллахӀ Дела чӀир эцаза Ӏийр волуш вац шуна. ТӀаьхьа вайша хьехам вай тахана берзор бу. Лекха хила волчу Деле вай доьху вай къам нисдар. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، واهدنا واهد ضالين في كل سقعة من أسقاع الأرض يا رب. Вай оцу лекха хила волчу АллахӀ Деле доьху: يا رب العالمين, хӀара къам нисде ахь хьайн нийса хила долу ислам дин тӀехь. Я АллахӀ, тхайн меттанаш санна тхо толаде ахь. Лераме бусулба нах, хӀора жима стаг кху тхо дехаш лаьтта тӀехь. Хьайн ийман нур хьажаде ахь тхайн дегнаш чу. Баккъалла АллахӀана лиънарг нийсачу новкъа тӀехь хир ву, цо тилийнарг нисван да вац, цо нисвинарг галваккха да вац. Лераме бусулба нах, хьайн ойла кху маьждиг чохь чӀагӀъеллехь, хьайн ислам дин хьайн даг чохь хьан чӀагӀделлехь, хьо масацлахь хьайн ислам дин ца кхайкхош хьайн уллера хьайн вешега, хьайн лулахочуьнга, хьайн доттагӀчуьнга, хьуна лаьа хьо оцу ялсамани чохь хьо а, я лаьа хьуна хьайн доттагӀашца а оцу ялсамани чохь. Хьуна лаьа хьо, хьо волуш ялсамани чохь ваха, хьо цхьаъ кӀелхьарвелла оцу ялсамани гӀаланаш чохь Ӏа лаьа хьуна, хьайн да хила ца лаьа хьуна оцу ялсамани чохь, хьайн нана, хьайн йиша ца еза хьуна цу ялсамани чохь, хьайн хӀусамнана, хьайн бераш ца деза хьуна оцу ялсамани чохь, хетахь хьайн доьзалех къа, хетахь хьайн доттагӀех къа, хьан болуш болу доттагӀий, сийсаза хӀуманаш лелош, хьо оцу сийсазалле кхойкхуш болу доттагӀех дӀацӀанло, уьш бац хьуна уьш къонахий, уьш бац хьуна уьш сийлалла хьуш берш. Хьай лераме бусулба стаг, хьайн сий ахь ларде ахь, цхьана дийнахь ахь ца лардахь бохур ду хьуна, Дала Къуръан чохь ма-аллара: «يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه». Цхьана дийнахь Дала къематде дӀахӀоттийча, хьайн дех, ненах, йишах, вешех, доттагӀчух, хӀусамненах, доьзалх хьо дӀауьдучу дийнахь, ахь бохур ду хьуна, боху АллахӀ Дала: «يا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا», хила велира ша хьенех доттагӀа хилар, боху. Лераме бусулба нах, хьайн доттагӀа лаца ахь кху дуьнен чохь. Хьо галваьлча, хьо нисвийр волуш, хьо гӀалат ваьлча, хьан гӀалат хьулдийр долуш. Хьайн накъостий лаха ахь, хьай лераме бусулба стаг, хьуна карор бу хьуна ялсамани чохь уьш хьайга. Йоккха хан яц шуна дуьнен чу вайна елларг, ткъа хан кхачош лаьтта шуна, хьай лераме бусулба нах, зенош дӀадоьлхуш ду шуна, тӀекхечаш лаьтта шуна вайнаш. Дуьнен чуьра синош мел ду, вай дӀадаха дезаш ду шуна. ТӀедогӀучарна меттиг ю шуна, вай дӀадовла дезаш ду шуна. Хьай лераме бусулба нах, цӀанде шайн дегнаш. Хьай лераме бусулба нах, бига шайца ялсамани массо а нах. Оцу лекха хир волу Дала шен ниӀмате ялсаманаш кхачадойла вай. Оцу лекха хир волу Дала шен жоьжахатех лардойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على حبيبنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.